si ustedes roncan o si alguien que esté cerca de ustedes ronca, hagan la prueba. Yo les recomiendo que también agreguen el tomillo. No estaba en esta charla, pero se los voy a decir igual. El eucasol y el tomillo trabajan en conjunto, son como el dúo dinámico de la respiración. El eucasol trabaja sobre las vías superiores y la crema de tomillo sobre las vías inferiores. Entonces son como un combo que juntos van mejor. Entonces, si tenemos problemas de ronquidos y problemas para respirar, mi marido no sabe que algunas noches usa eucasol. Bueno, no importa, perfecto, vamos a ponérselo igual, total, si no se entera es porque duerme bárbaro.